Sayang, Papa pulang. Wow, Papa pakai KFC banyak banget. Ini kan favorit kamu. Papa, banyak banget KFC-nya. Aku mau dong. Poni, kamu nggak usah deh makan KFC-nya. Iya tuh, ini Papa beli KFC-nya semua. Bukan buat kamu, tapi buat Santi. Mama, Papa jahat, Ma. Papa beli KFC, Poni nggak dikasih, cuma untuk Santi semua. Beneran apa yang kamu bilang? Papa yang bilang sendiri, Ma. Ini semua Papa beli untuk Santi KFC-nya. Bener itu apa dikatakan Poni?